السلام عليكم. غادي نكملو في الدروس ديال الموديول تكنيك دو فونت اي دو نيغوسياسيون لي فاز دو لا فونت اللي هما مراحل البيع. دونك لي فاز دو لا فونت عندنا اون بارتي ديال لا نيغوسياسيون اون بارتي ديال لا ريبونس ا لوبجيكسيون. دونك عندنا بروميير فاز اللي هي بريباراسيون، من بعد لا بريزونطاسيون، préparation ديال l'entretien, présentation ديال المنتوج ديالنا, la découverte besoin ديال les clients ديالنا, reformulation et implication, proposition, argumentation, prix et conclusion. Donc la première étape اللي هي la préparation. Donc on a fait جوج ديال les parties. Alors premièrement la planification ou bien planifier بحالاش كنديروا لي ريشيرش. هادشي راه ديجا درناه في اون اوتر فيديو. كنحددوا لا ديفينيسيون ديال لي زوبجيكتيف ديالنا, كنحددوا الاهداف التجاريه ديالنا, كنديروا ان بلان دو لونتروتيان, من بعد كنديروا اون بريباراسيون دي زوتي دي دا لافونس. اول حاجه كنوجدوا لو بلان دو ديكوفيرت ديالنا اي لو سون كاس, لا استراتيجي دو نيغوسياسيون, لو ماتيريال دو سوتيان اللي غنعتمدوا عليه. دونك هادو هما لي زيتاب. Maintenant, كندوزو لا بريزونطاسيون. دونك لا بريزونطاسيون عندنا فيها جوج ديال لي بارتي. بروميير بارتي عندنا لا تكنيك دو بريز دو كونتاكت, لي سالوتاسيون, لي فراز داكروش, كيفاش غتبدا الحوار ديالك. دوزيام لو كومبورتمون ا افوار, لي ريغل ا ريسبكتي اللي هما لي 20 4 فوا 20, و لاتيتود خاصها تكون فافورابل. تروازيام ايتاب اللي هي لا ديكوفرت دي بوزوان. دونك عندنا فيها جوج: faire parler le client et écouter contrôler. Donc faire parler le client كنبوزيو ليه بزاف ديال لي كيسيون باش نعرفوا شنو كيبحث الزبون ديالنا. دونك ان كيسيونمون اي سي ديفيرونت فورم. écouter contrôler كنطبقوا ليكوت اكتيف, كنديروا لا ريفورمولاسيون, كنديروا اون سانتيز على لي بوزوان ديال الكليون ديالنا. تروازيام ايتاب اللي هي ريفورمولاسيون اي امبليكاسيون. Donc on a fait deux étapes. La première, c'est quel est le résultat réellement attendu par le client et quel est le critère de mesure de la réussite. Les pièges, aller trop vite, ne pas reformuler, ne pas verrouiller. هادو لا غلطتي فيهم دونك راه هنا كتفقد هذاك لو كليون. cinquième étape اللي هي la proposition et argumentation. دونك في هاد ليتاب هادي كنقدموا لا سوليسيون ديالنا اللي هو ديجا ان كليون انساتيسفي. دونك كنقدم لا سوليسيون ديالنا, كنعطيه لي زافونتاج, كتكون بيرسوناليزي. من بعد كنقدم له واحد الحجه ولا واحد لا بروف و لا كونسيكونس الى استعمل المنتوج ديالي, وكندير كونترول ديال لابورتي ديال لارغيومون ديالي. ومن بعد عندنا جوج احتمالات: سواء ان لارغيومون كيت اكسبتا ولا كيتروفيزا. دونك كنرجع عاوتاني من جديد كنقدم اون نوفيل سوليسيون. Deuxième, PEPS, rapide et ACP, ce sont des méthodes pour faire l'argumentation. Choisir les bonnes expressions et éviter certains termes. Aussi éviter les expressions négatives qui font peur, dubitatives, conditionnelles, repoussoires, sans consistance. دونك هادو كاملين خاص يتفاداهم الفوندور, ما يستعملهمش. دابا لا فاز ديال لو بري, argumentation prix. Donc quand on peut présenter le prix après l'argumentation, quand le client est convaincu des avantages, يعني كيقتنع بلي avantages اللي كنعطيه. Comment présenter le prix? Avec assurance, avec un lien avec les avantages اللي ديجا عطيتهم, avec précision, avec un support écrit, en le présentant comme un investissement. كتقولي انا راه بحال كتستثمر عندنا. Comment défendre le prix? C'est en traitant les objections, en résistant aux pressions. يعني كتقاوم الضغط بالنسبه للكليون, لانه ما غاديش يتقبل منك
directement داكشي اللي كتقول لي. Objection sur le prix. أنا la technique addition. هنا كندير لي زافونتاج دو لوفر. Soustraction كنعطيه لي زانكونفينيون اللي غيتحيدو مع لوفر ديالنا، وكنعطيه لي زافونتاج اللي غادي زعما اوكي غادي ما يوصلش ليهم مع لوفر ديالنا حنايا. لا ديفيزيون diviser le prix par la fréquence d'utilisation، يعني كتبقى تقسم الثمن وهو كيختار لو بري اللي مناسب ليه. la multiplication multiplier les économies réalisées avec l'utilisation de l'offre proposée. Relativité, le prix paraît moins élevé en le comparant avec une autre offre. يعني كتقول ليه واخا il est moins élevé par rapport les autres prix اللي كاينين في le marché. Résister à la pression sur les prix, commencer par une exigence élevée, à une demande de concession, pas de concession sans contrepartie. S'il faut reculer, fais-le à petits pas. Engager le client vers la conclusion. يعني كتدخلو في النهاية ديال l'entretien ديالك. La dernière étape اللي هي la conclusion. Donc percevez les signaux d'achat. Question sur des points de détail كياخدهم انت كتبوزيهم للكليون باش تعرف واش effectivement باغي هاد البرودوي هذا. Demande de confirmation sur ce qui a été dit. Objection faite sans conviction. Demande l'avis d'un tiers. Manipule le produit. هادشي كتشوفو كلشي الكليون كيدير هادشي. Changement d'attitude plus détendu. Les techniques de conclusion, la proposition directe, le succès présumé, l'alternative, donc le chantage, la solution provisoire au lycée, la conclusion conditionnelle, la récapitulation, les oui successifs. Alors merci pour votre fidélité et n'oubliez pas de s'abonner et de cliquer sur le bouton pour suivre toutes les actualités. Alors merci et à la prochaine, Inch'Allah.